Uśpiech z rościną. W mieście zioszcom studerowała, jonega płasiło postajenie, aż przystup do rozwiaseleńskich klubów jo dowolony akle od 1 a 20 żywińskiego lata. Za nas młode studentki net po abiturie jo to była straszna katastrofa. Starsze komilitony a przyjacielki su nam ulicowali, kaka redna jo tam muzyka a leżerna atmosfera. Nam pak nie chyści było dowolone tam zastupić. Smy żadne razy opytali, nie su pak nam nuć dali. Przy żuriach su przecej stojali strażniki. Takie przawe, mocne nuć poszczarie ze szerokimi ramieniami, każ we filmach. Henacej gronione. Za nas, pod 1 a 20-letne studentki, gasu byli najskierej nuć nie poszczarie, ktoreż su se nam janogłosnie wusmiali. Ziesietka, su nam szczokali. Ale stara wiernostka groni, aż zakazane płody wabie na najmocniej. Dwójko smy przemyslowali, jak by mygali weto do kluba oglądać. Na dobrą myślicku jo przyszła Marina, komilitonka z Białoruskiej. To najjadnorejsze by było, gaby my, bliżecy se kluboju, głosnie powiedziali cudzu rec, na przykład rościnu. Smy wiedzieli, aż wielikany przy żuriach ukrajnym studentam nie zadorają do kluba zastupić, suga poucone, aż mają cudzym opokazać polską gospodliwość. Tośmy na przyducy wopyt sobu wzięli komilitona z Ruskieje. Głosnie żadne szady ruski powiedziające, a se chachające smy se z nim kluboju bliżyli. Strażującej przed żuriami stej na nas poglądnąłej, a upokazę pominąłej. Smy pak nadalej se chachali, a przez znamienia z rukami pokazowali, aż co my piwo pić. Smy se wiersili, każ by rejowali, a nieco w rościnie spiwali. Na to jo jeden z nuć poszczarią potusnął tamnego, a jomu nieco gronił. Rosyga su byli znate, aż rady aderie rejuju, a tworie na partyjach takie dobrą atmosferu. To z tej nas nuć puściłej. Na toś tu waśniu smej od tego casa z przyjacielku bez problema pożywałej zakazane kluby. Lec równoż smej byłej akle 19 a 20 lat młodej.